Kagidan ti Labor Day, nagsangpet dagiti na duma-duma a klase ti nating manipod benguet, kas ti repolyo, patatas, beans, radish, broccoli ken cauliflower para iti probinsya. Special program dito ito opisina ni President Bongbong Marcos tapnon matulungan nagiti manalon iti benguet gubway ti epekto ti nangato a presyo ti petrolyo. Datoy apo ko naggapu iti Office of the President, ginatang dadagitoy nga gulay iti benguet and then inyagda ditoy abra 20 tons nga gulay mixed vegetables apo. Duwa datoy nakatulong ti Office of the President kay farmers, nakatulong damo lang ito. So ginatang da inyagda ditoy apo. Tapno para ma-address datoy crisis. Datoy crisis, oil crisis, epekto pala datoy ti oil crisis apo. Tinaisang pet at 20 tons anateng tinaiwaras kadagiti 27 nga ili ti probinsya. Kasano ti bingay da sir? Naka-base da po iti number of families mat lang, pro-rata mat lang data po. Ngam ti bulk na as per instruction di coordinator nga naggapo ti opisina ni President ket mapanji tinag po. Iti ili ti Benguet, babaen tinayuswat a community pantry. Nagbibingayan dagiti nasurok talugasot a pamilya, manipod talupulok ket maysa a barangay, tinakurang 2 tons anateng. Prioridad anay kan dagiti indigent families, kada maysa adaan bitbit nga ekobag. Ti profiling mi ma'am kagati beneficiaries tayo tatada ito'y regalo ni Apo PBBM kat nagapu iti barangay. Nga iti barangay iti may manging patuldo iti sangapulo nga indigent families nga dayay head dati umay dito'y Apo. Apay nga isuda lang ma'am? Dayjay nga United Apo nga nagapu ijay kadiwa PBBM tayo walaeng para laeng iti 300 nga tao. Kat ti populasyon tayo ti Benguet kat almost 50,000 so nga dayjay laeng karigatan Apo ti barangay nga sangapulo iso laeng tinaypatulog iti barangay. Solo parent itupat nga anak na ni Aimee, iti 400 pesos kada aldaw ang mataggadan na. Marigatan amang binat ken kang runan a paggastuanda ti makan. Data ti binulan nga problema balon, kuryente ke karigatan lata amam nga isapulan ke kita ko namam lata deji lalakan mam nga makita kiji palengken. Nunya ti makita kun nga pakakasyana di puran reden sulatan mam. Ke agyaman kami amam ta ada deti naitulong ni Mr. President kada kami nga pada nga managrigrigat at least ado ti matulungan na tatamam nga aldaw. Mam nakasave mo amam ada amam talaga. Kalaksidan tinaidanon anateng iti ili ti tineg, adamet lang na iuswat a community pantry iti sangwanan ti Kapitolyo para kadagiti residente ti tineg nga adda iti ili ti Benguet. Maysa ditoyan ti 70 ket maysa ti tawen na ani Bebilya, manipod anayan tineg. Naira na nga da iti Benguet nga umayaggatang ti Abastuda, kanitong Domingo tinaytuding a panagsublina iti lugar da. Ada kami ti kwate balay da ma'am, ito'y Benguet, iso nga nang nagmediay chat. Ay nakita mi day chat nga dati pawaras iso nga may kami dito'y ma'am. Usa rin mi dito'y Benguet ma'am, isidamid to'y Benguet ma'am, ta damat ti balay da ma'am. Maragsakan kami ma'am, kadagiti itedyo kada kami katsapay kumataag na nayon dagiti tulong yu kada kami. Ti probinsya ti maysa kadagiti imuna a lugar ana idanunan ti special program ti presidente iti Sububukel a Northern Luzon. Jessica Boreta, Balitang Solid North.